Aja Vareshimli rāzangkahai ithum saikorali Jishu Khristawui mingli salam sādalei. Kala rāzangkahai avā avabinglila shākasā eina ngasoda ringkaphā Father's Day zimikshoda nathumlila chiphunngaidalei. Vareli ningshiya, hithāda aman kasaka atamli ilila saruk khuimi khavai phaningung khami vang, church wui kathāna, pastor kala board of deacon laga women society bingli ningshinaira, hithāda katom miching chiwui vang ningshinaira da hāngngaiya. Hili Tangkhul, Bangalore li pam mamanda leilaga iwui Tangkhul hi themsang haora da shitkasang lei. Nathumna phap makatā or confusion leiakha nathumna pheomira da shitsanga. Iwui Tangkhul hi kateokha nathumna pheomira da shitsanga. Aja ili women shina mikahai topic hi the influence of a godly father, the influence of a godly father kajina. Topic hi mathāna kajina. But then, kathāda matuishi khala da phaning kazang tharan saknada phaningkhui jina. Good father, avā khamathāya avā mangla maningna. Godly la rāzanglui jina. And then influence la rāzanglui jina. Chieina hithāda influence, godly father hithāda kathum hi interlink sālaga, connect sālaga matuiki kaji iwui vang saknada phaningkhui jina. This is my first time Father's Day li khamatui atam samkaphang hi ajana aja zimiksho eina kharena. Chiwui vang eina saknada phaningkhuilaga, aya, kathāsi khala yang, will I be able to, thāda blessing kasāya zimiksho chi sāsāni ka, maningakha mi hiyākha sacrifice sālaga, hiyākha aman kasak atamli, ot sacrifice sālaga, or achichāwui kasak atam khaisotla rālaga, thāda blessing masāla hankhuihailaga, sāzathaiakha, kayākha iwui vang, kayākha unfortunate zimiksho sāsāni khala yang da i machuklaga i thāda i khalatta pung apā haowa. Chiwui vang eina ina aja share sāki kaji hili, thāda Varena zangmilaga awui Manglā Kathara china ithumli katonga matuimi khavai ithum hotnāsa. Ina, ithumna Bible khayang atam tharan from the Genesis Bible eina thāda hiwui eina khuishok haili, firstly Noah. Noah hi as a righteous person da ithumna Bible li kapā samphanga. Thāda Genesis wui eina haophoklaga awui mirin chi kathā khala jilaga, kachikathā mi khala jilaga, he was such a righteous person. Varena ali kaso kaso hi ana kahāng nganā jina. Ithumna kapāli samphang haira, kachikathā order, kachikathā command Prohona ali mikhala chi. Hiyākha pung apāda morei lungli katongkha pamda leilakha, sālāk eina pamda leilakha, kazing rora kho, ark semlu, hi sālu, hi sālu da Prohona Varena ali command mi jina. Chili mi katongana ali manushiya. Mi kachungkhana ali thāda manushilaga encourage masāmana, thāda khangkakā kaji chi maleithāmana awuili. Chieina discourage sāpaina kahai situation na chila. Thāsai chilala, in spite of all that challenges, ana tarākha samphang chila, he was so humble. A humble sālāk eina Varena kahāng kahāng chi ana nganālaga ana obey sāya, Varena khi sālu khala chi ana obey sāya. Chimang maningla, awui ana sāran, as a father, as a man of the family, ana awui family chi protect sāhaowa. Bible li anaomayara Shem, Japheth, Ham na hithā sāya, hithā sāya da mahāngsai chilala, we can just behind the scene, we can comprehend, thāda machukkhuilaga. Jahazli zangkahai chi, that shows that they help him out in constructing the ark, and they obeyed Noah's command. Ana, "Nao, na hi aja hi sālu, na i pakra chi hili khangarālu, hi sāsei, ark sāsei," mi khipānakhala manganāsanglala, mi khipānakha support masālala, ishiva hi sāran kho chi, I'm sure they obeyed his command, which is why atam kazingro phokhaira, atam rāhaira chi atam tharan athum chi katonga jahaz hānglaga ark chili kazang, zangkakhui chi samphanga. Ana, awui apreivana, sons, daughter-in-law, thāda athumwui, awui mirinli, ashi family li, ana protection, as a man of a father, ana protection chi mihaowa, task chi fulfill sāhaida family chi ana save sākakhui samphanghaowa. Chimang maningla, ithumna yangkatā atamla legacy, awui shimkhur eina legacy chi, khi legacy haimihaokhala chi ithumna kathei samphanga. Awui naoron chi, awui mirin eina makuphaila, naowui naothot naoron chi, shokkhamiwui sokhami, sokhami samphanglaga, maron maron chi ithumna pā atam tharan thāda samphangpamana. Chieina Genesis 12 tāshunghaira, 11 tāshungla, 12, 13 eina haophokla, Abraham kaho, the character akha rāzangluihaowa. Awui thot generation eina Abraham kaho chi akha rāzangluihaowa. Abraham hi ithumna Bible li every passage li thāda Abrahamwui example, Hebrews lila, Genesis lila, ngatei ngateidali ithumna awui kachikathā mi khalei chi ithumna kathei samphanga. Unwavering faith khaleiya, thāda shitkasang khaleiya. Ithumna awui character chi Bible li kathei samphanga. He had such great strength. Shitkasang chi panglaga chimang maningla, in so many passage, akha akha eina ali trials, test sāi jila. Prohona Varena ali test sāi jila. Vareshi maningsai jila ali kapangkhuihailaga, ur ngaleiwui eina shokhaolu, hili vālu, hiwui vālu, atazangva makathei. Thāda ana Varena kaso katonga hi ana fulfill sāi jila, ana kahāng nalaga kali vāra khaleila matheimana. Thāsai jila shitkasangwui athishurda ana shitsanglaga, Proholi shitsanglaga, ana pheikar kaphokhailaga, awui journey chi kazat, zatphokhaowa. Kazat atam tharan, khikha, it's future chi khikha mahāngrarsai jila, sokhami tarākha samphanghaowa. Awui sokhami eina covenant, Prohona covenant relationship chi build up sālaga, aniwui relationship build up sālaga, awui mangā eina covenant samphangla nation, great nation akha akha sāra kho, hithāda nawui chosen kho da ana kapangkhuihailaga sokhami chi tarākha samphanga. Abrahamwui mangā eina. Ana khi demonstrate sākhala jiakha, awui extraordinary faith chi demonstrate sāi. Ana Proholi trust sāi. Mangāli leida khalei shongfa awui future, awui path chi ana khikha masāsai jilala, awui trust, ana trust, Proholi trust sālaga obey kahāng kahāng chi, ana kachichi kachichi pali ana thanvāya. Awui katonga family li ana lead sāya. Chiwui atamli sokhami, athumwui sokhami mamān chi chunghaida Lot eina aniwui, athumwui ngachaili, Abraham eina Lotwui ngachaili, ringkaphā chi, ringkaphā riches chi bless sāmamānhaida apam chi makhangachang atam tharan, ani ngapak kahai atam tharanla, Abrahamna awui ningkachāng eina, awui theikakhui eina mazatna. Kha every step of his life, he prayed to God. Ana direction chi ngahāna, Proho eina i kachikathā zatkha, or Prohona hi zatlu kahāng atam tharan, ana chiwui step chi ana khuikāla, Varewui guidance athishurda ana shongfa kazat samphanga. Chiwui vang eina, through his life, awui godly character leihaida ana awui naongarāli influence kasā chi Isaac tāshungda, Isaacna Vareli nganaida zata. Chiwui awui mathangli, awui naoronbing chi thāda nganai mamānda, nganai mamānda zata. Isaacna compassion chitheida, Isaac, Esau eina Jacob thinanai, Jacobna ngachilāk eina Esauna ili sāthat phalunghaora, ana betray sāhaida, deceive sāhaida sāthat phalungra da ngachilāk eina zatsai chilala, compassionate chi Esauna thāda chitheihaowa, ani khangamu rai chi mungtāla, leishiri eina ngarān ngarokkhuilaga, chithāda life chi chithāda zattāhaowa. Kakathumali, chithāda tāshungvāla kakathumali, New Testament li rākatā atam tharan, kachikathā godly father khalei jiakha ithumna Joseph, Jishu Khristawui avāva, avāvawui matangli ithumna kathei samphanga. Hithāda precisely Joseph hi hikathā mi kho, hikathā mi kho, awui character hithā kho da, precisely va mention masāmana kha, avā akha sāda, or mikumo akha sāda ithumna phaningkhavā atam tharan, imagine, nali prenao akhana nao vailaga rālaga, I mean, o samphang haosei, ungta haosei chi, there will be a question. Question leiphungra chila, ya kachikathā khalei yang, kachikathā mayarnao khalei, kachikathā prenao, shanao khalei yang hithāda, aman kasak makhalei. The question sāpai hao chila. But then, ali Manglā Katharana ngazek khami atam tharan, Joseph wui response chi thāda obedience eina ana response sāhaowa. Ana courage leilaga, courage sālāk eina, mina tarākhana matuisai chilala, mi tarākhana manuishilaga, zum, zum, gossip sālala, akha akha sālala, he was so courageous. Laga ana awui responsibility khuiran chi, Manglā Katharana hithā sāphungki, ali khuiphungra kho, ana nana yangsangphungra kho chi, ana responsibility chi accept sālaga, Jishu Khrista chi awui nao thāda, ana yokalaga, protection milaga, avā akhana tamchitheiran, ana tamchitheiya da, hithāda precise mahānglala, ithumna katamda tharan, Jishu Khristawui profession khikhala jiakha carpenter, carpenter tamkhuiya, hithāda sākhui, hithāda sākhuiya da tarākha leiya. Chi carpenter chi kachiwui eina tamkhuikhala jiakha avāva akhana kasā Josephna, Joseph hi carpenter sāi da chiwui tamkachithei legacy chi tarākha ali, awui naomayarali ana imprint sāhaowa. Chi maningla selfless, dedicate, thāda Joseph wui character li, every character li hithāda avāva lei jina. Joseph la chithāda miwui khanganā mang maningla kha Manglā Katharana ali hithālo, hithālo da kahāng chi, ana chi nganāsanglaga, awui responsibility chi khuikala selfless sālāklaga, dedicate sālaga ana awui responsibility as a father, as a father ana Jishu Khrista hi yokahaowa. Chieina chi rātāhailaga, another example of being a godly father hi, prodigal son hi phaolāk kahai passage ithumna Luke 15 lila kathei samphanga yang, Luke 15:11 and the following. Aruiwui Joseph wui khararchan china Matthew 18 and the following li ithumna thāda kapākhui samphanga. Bible li zangserda khaleina, godly father bingwui character hi Bible wui eina langmeida mathākhamei phāsai jiakha, it won't justify what you, godly father wui maramli justify masārarmara. Chiwui vang eina, ali, arui prodigal son wui matangli rākatā atam tharan, ana ngamarhaida, ana okathuili leishinaida, okathuiwui influence na ali rāzanghaida, ana yamthuihaisai jilala, when he realized awui kachot kachāng, ana kachot kachāng samphanglaga, life li struggle sālaga, maungtāmara da kathei atam tharan, awui mirin hi meaningless na, vanity na, kathei atam tharan, ana hanunghaowa, avāvali, ringphālāk eina ringkasā mirin chi, ana yamthuikahai thingli hokzatla, akhala, miwui mirao sālaga, ana kharing chi realize sālaga, ana return, hankhaung atam tharan, ali asāvāna ngaraisāya da ithumna kathei samphanga. Ngaraisāya, leishirina honpamsāya da ithumna kathei samphanga. That shows that asāvā hi ali, ai, inaomayara, iwui kahāng nganālaga mazathaila, ngamarlaga, ili nothālaga zathailaga da maleishila, shaomilaga, kaphephelaga, police li vāzangkahai masāla, kha ana compassionate sālaga, forgiveness wui alungli, ana ali ngavamkhuilaga, ana ali welcome sāhaowa da ithumna Luke 15 and the following li ithumna kathei samphanga. Awui leikashi chi, avāvawui leikashi chi, thāda tarākha betray sāi jilala, ning sāzalāk eina sākhuisai jilala, ana welcome sālaga, ali mathālāk eina khuimiluishita, ali welcome sāluishita da ithumna Bible li kathei samphangluiya. Chieina ithumna aruina character tarākha zangfuiya, godly father bingwui character, kathāda athumna naobingli influence sāhaokhala, athumwui character china Vareli katheiya character sāhaida, athumna naoli kathāda influence sāhaokhala, influence sāhaida naobingli imprint sāhaida, naobing china chiwui theikakhui, tamkakhui chi, chiwui theikakhui chi, again kathāda behave sālaga, athumwui action eina sākhuilaga, athumwui naoronbing chi sokhami chi kayākha hakmahāda leihao khala da ithumna Bible kathei samphanga. Chiwui alung chili, thāda ithumna Samuelli, thāda Samuel hi yangkāna sālaga lastly awui apairamli, awui mirinwui apairamli, kayākha ningkachotta character akhawui khararchan zangkapā khuitam tharan ningchonna haowa. Arui awo Eli jihaosa, awo Eli, Prophet Eli hi, chiwui awui khararchan zangkapā atam tharan, thāda, it was so disturbing. Ningchotna haowa. Chiyākha seihā sālaga, chiyākha Israelites naobingwui vang ana chiyākha otpam ngathāda pampamlaga, awui mirin chi ringkaphā mirin masāla thihaowa. Awui naomayara khanina kahāng manganāthuda, sāran masāla, Varewui kahāng manganāla, chi beyond athumna sāran masāla sā chieina kathi kaho chi aniwui mirinli mang marātāla, avāwui mirinlila rātā ngasakla kathi kaho chi ithumna kapā samphangai. Thāda satisfactory masālākla khararchan chi pākhuilaga thāda, aya, mirinli yang, ringkaphā maleimana yang, ya kharar hailala, ringphālāk eina piwa haoki kaji, ringphālāk eina awui mirin kupsangki kaji chi, kha naomayara ngarāwui vang eina awui mirin hila, aya, makupsangmana yang, awui mirin hila ringkaphā masāthuwa yang da, thāda kapā atam tharan, thāda feel sāhaowa. Chiwui vang eina, chithāda ithumna differences chi, godly father wui influence kasāwui differences, laga godly father, Eli na godly father sālaga awui influence chi hithāda ngatei ngateida consequences chi rātāhaowa. Chiwui vang eina, when we come to Proverbs 22:6 li, aruiwui theme wui Bible verse, Proverbs chapter 22, verse 6. "Train your children in the right way, and when old, they will not stray." Train your children in the right way, so that when they get old, they will not stray away. Hiwui Bible pamna ithumli mathālāk eina hāngmida lei. Train your children. Train sālu. Achichāwui naongarāli train sālu in the right way. In the right way, chithākha athumna rarkahai thili khangui apongli mazatmara. Chithākha aruiwui Eli wui khararchan hi questionable sāna jina. Vareli katheimina, Varewui otpam, otrut ngathuiya. Thāsālala khiwuivang anaomayarabingna, anaobingna ali chithāda behave sāhailaga awui mirin chi ringkaphā masāthu khala da question sāi. Or kaikhanava, Vare katheiya avāva sāhaida awui naobingna behave kasā chi in a very fruitful manner eina sāhaida questionable sāna kahai passage akha hiwui passage hi ngasāhaowa. Thākha blame kasāla, anaona Varewui apongli mazatakha, ava avāwui or parents wui avāwui khanguila? This is very questionable question. Athumwui khanguila, laga anaobingna fruitful sālākha, anaobingna Vareli shichanglāk eina zatakha, chi ava avāwui, athumwui godly kasā Vare katheiwui character chi einala da question sālāka. Chiwuivang eina when we look into the passage, mathālāk eina khayang atam tharan Hebrew wui tuina kahāngva, Hebrew wui eina translate sāva, train kasāmangna dedicate, naongarābing chi dedicate sālu, dedicate eina emphasize sāya. Dedicate kasā atam tharan ithum naobingwui, ithumwui naongarā khalei atam tharan dedicate kasā hi khuikālaga, seihā sāmilaga, phākhamei apongli zatkhavai, Vareshiwui pongli zatkhavai tamkachithei, or hithāda sākhavai chi ithumna church li dedicate sāi jila, achichāwui nao pharā atam tharan. Chithākha maina hiwui passage li kahāngna naongarābingli avā nathumna, avāva, achiva avāva chi miksoida avā nathumna sāran, Vareshi rinli sāran sāki kaji train up sālu. Train kasā hi, it's not about a matter of Sunday school vālu, jihokahai. Or naoshinao sāda leilakha avawui responsibility kho yangsanglu. Iva paisa katān kho, ina paisa tānlaga ishi shimkhurli zat zākhavai or provide sākhavai chi iwui responsibility kho chieina, the responsibility for taking care of the children hi maleilui jina. Chiwui vang eina train sālu jibiya, chiva Proverbs li hānglaga Deuteronomy 6 and the 6 following li ithumna mathālāk eina samphanga, khi sāran khala, kathāda train sāki jikhala, kathāda tamchitheiki jikhala, Vareshi rinli zatkhavai avā avabingna kathāda train sāki jikhala da ithumna katonga kapā samphanga. Varewui tui hi saptitla, saptit ngasaklu. Khamachulila Varewui tui zangkhavai. Kasā aphei pāngna kasālila Varewui tui zanglaga, kasā katonga chi Vareli zanglaga, Varewui athishurda, Varena sāngasak khangai athishurda sākhavai tamchitheilu da ithumna Bible passage Proverbs la, arui Deuteronomy 6 and the following lila ithumna kathei samphangai. Ajawui okthotli generation hi gap tarākha lei. Kharewui generation liva innocent sāmeikhare, laga, I mean, ina realize, ina study kasā atam tharan, thāda chāmmeikharda mirin chi ramli pamlala, akhali pamlala, thāda innocent sālāk eila, oh, athumwui out of character zathaira jiakha, khikhala jiakha, kaphung kathāli ka, wanao waring kharai, chi kasā sāwui, kha aruiwui generation hiva, it's very dangerous. Every direction hi influence sāpai khavai katonga lei. It can be any kind of drugs, alcoholism, peer pressure, katonga from different kind of direction hi influence sāpailāk kahaiya world li ringda khaleina ithumwui mirin hi. Hiwui alung hili, Vareli katheiya avāwui influence mazangakha tāzangkapai tarākha lei jina. Nguikapai tarākha lei jina. Manghaoki kaji shongfa tarākha lei jina. Chiwui vang eina, arui character, above character li sākahai chi, athumwui as a godly character khikhala jiakha, athum katonga hina hāngla protectness. Vareli katheiya, Vareli relationship khaleiya, Vare khipākhala theikahai thili, athumna obey sāwa, athumna athumwui responsibility chi khuikāwa, athumna family li kathāda protect sāra, kathāda provide sāra, kathāda leishira, kathāda forgive sāra, kathāda compassionate chi show sāra chi ithumna athumwui character eina theisera. That means, that shows that ithum aja okathuili ringda khalei kha avāvana character leiki kaji hi, hiwui athumwui eina tamkhuisherpaiya. Athumwui eina hiwui character hi theikhuilaga, hiwui character hi eina, hi mazangakha influence sāki kaji chi, it's impossible. Avā akhana character chi, chiwui hāngtākahai character chi maleiakha kathāda influence sāhaora? Godly character hi mazangakha influence sāki kaji hi achichāwui behavior, achichāwui theikakhui, theisingkakhui, achichāwui understanding hi influence sāhaora jila, imprint sāhaora jila naobingli. But then the question arises when aruiwui Vare katheiwui influence hi, Vare katheiwui character hi rāzang atam tharan, awui influence hi ngatei jina, chili ngatei jina. Tamkachithei chi, ina athang kahāng kahai thāda, zathaolu, hi sāhaolu, iva church li thanvā ko, iva Sunday school li thanvā ko, iva shimkhur zatzangrumkhuilaga ngayāpiura jina seihā sāngarum ko, hina maningna, hiwui passage na kahāngva chi maningna wo, Deuteronomy wui passage na kahāngva maningna wo. Legacy haira jiakha intention sālāk eina teach sāphungra wo, train sāphungra wo, Vare hi godly values hi sāphungra jina. Godly values hi ina hāngluiser, hiwui hi athumli imprint sāphungra, hili imprint sāphungra jina. Khiwuivang khala jiakha kasui kharā atam tharan, if they have the godliness, they have the tendency, kasuirai jilala, shitkasang chi, theikakhui chi ngatarhaiakha nganingsapkhamei chi, chili lei jina. Aya, ili aruicham temptation rālala, ina ishāvāna ili tammikahai, nganuilakha, nganuilāk eina avāna pastor sāsāhaida, naongalāva, shim mapānrangakha na masuingaruipaimana ko, shim mapānrangakha mayarnaobingli sexual relationship, physical relationship maleipaimana ko, na Vare, prenao khamathā sāngaiakha, you have to be prayerful, you have to know God, you have to love God. Nana Vareli leishihaira kaji atam tharan, you can love your husband, you can love your family. Hithāda tamrāmichinghaida, chiwui chi imprint sāhaowa, tamchitheimihaowa, head knowledge mang maningla, imprint sāhaida, arama mina, hiwui haosa, party wui haosa, chāmmang haosa, akha sāhaosa chili. No. Instinct lei wo. No, this is wrong. Hi sep hi na makhuiranmana, hi na mazatranmana, hiva Vareshiwui character maningmana, Vareshiwui zatran maningmana da imprint sāhaowa wo. Chi khiwuivang khala jiakha avāna tammihaida, naoshinao leilakha tammihaida, masāran kho, masāki kaji kho da, seihā sāsangmihaida, tamchitheimihaida. Sunday school li mang sen sākaphā, kasā maningla, church li mang vaolo, vākaolo da sen kasā maningla, kha tamchitheimihaida every step of my life li, ana, a makazāranglakha, awui BP stroke masārangakha tamchitheimihaida, arui ana 15 years lāngda BP stroke sāhaida memory loss sāda ithumli maphaningungrangsālala. Chiwui imprint chi, chiwui impact chi, arui aruila leiya jina. Arui aruila sākhi sāsāpai jina. I cham mamangma kho, i masuingruima kho, ina, yes, as a human being, unknowingly, knowingly, kakapik or akha kasāra, kha ina masāran chi masāma kho, Vareshina masāran chi masāma kho da, I can testify. Hina wo, hina jila. Hi awui, ishāvāwui influence ili rātāzang jina, ili rātāzang jina. Just like that. Avāvabingna, hiwui imprint, hiwui godly character, godly knowledge, godly ways hi anaongarābingli matamchitheiakha, kathāda influence, kathāda phākhamei apongli influence sāya da hāngra khala. It can influence in so many ways. Okathuiwui pongli influence sālapai, akhawui eina influence sālapai. Kha Vareshi akha sāda ithum avābingwui responsibility to influence the godly ways. To influence the godly ways, they have to be godly father. They have to be godly father. If they are not godly father, how will they influence their children? Chieina, hiwui naongarābingli influence sākahai tharan, imprint sākahai tharan, chiwui naoron naothotbing chi ruru tamchitheilaga generation to generation chi sokhami kharā chi chili kahona. The godly character hi sakzākahai avāwuibing mang maningmana. But then a man, one day or the other day, nala avā sārāra. Arui yaron sālaga, masākhuikha, matamkhuikha, matheikhuikha, when you get married, sakzā atam tharan naongarāli khi tamchitheira? Achichāwui character, achichāwui tamkachithei tharan, chiwui fruit, chiwui consequence hiva, aya, ayali ungtāhaora. Vareli katheiwui influence, Vareli katheiwui influence eina, Vareli makatheiwui influence hi ithumna mahāngsai jila, anaongarā eina ithumna, just we can specify, as, hi nao hi ngateida leida, avā phākāhaowa, shimkhur phākāhaowa, khipāshi shimkhur khala yang, khipāshi naomayara khala yang, khipāshi naongalāva khala yang, ngatei hangkho, ngateina kho. Chithāda phākālaga, ashiva Mr. ZZ wui naona, chiva, it's expected. Cha seihā kasā milaga, cha Vareli kathei milaga, chiva expect na. Thāda theihaowa, chivang eina anaobingwui eina, we can know that the father is a godly father that influence the child. Anao rarkakā atam tharan, we can just make out that, oh, influential godly father lamo, influential godly father, parents, or family lamo. Chiwui vang eina anao hi ngateikhanghaowa mo da ithumna kathei samphanga. Chithāhaida, chi sāhaida, ithumna avāvabingna anaongarā hi influence, ichā khalatta, avā khalattana, i influence kasā godly father na da chitheingaiakha, you have to train your child. Varewui tui, Vareshiwui tui, godly values hi anaongarābingli tamchithei phalungra, imprint sāphalungra, chukhamachulila, kasā khavālila pheikar kachida imprint sākhavai sāhotna phalungra. Maningakha athumwui kasā kazat chili ithumna tui maleiakha, aruihonwui okathuili problem leida khalei hi, as mixture religion kasā atam tharan, Tangkhul or Hindu, Meiteinao ungkatā atam tharan, example kho, mi katongkhali maningmana, kaikhali, Awui zakkhangaili zatranu. A khi dharma rinsur khala iwui ngashonao. Khi sāra, awui sā zakkhangaili zatranu. I cannot impose my rights. North East li tarākha leihaira, lesbian, gay. Puitaida lei, kachiwui eina rākhala. Tamkachitheili soihaida chiwui impact chi rāda khaleina. Nganuida leilakha tamchithei sākha, Vare tui hi, hi nguiya, hi khamasung kho, hi sākho, hi sākho da tamchithei sākha, chiwui step khuikāda khalei chi, in some way or the other, difference sāsāra da tarākha pākakhui samphanga. Avavana, avābingna mathālāk eina responsibility khuikālaga tamchithei sākha, hiwui impact chi marāmara, drugs addict marāmara, alcoholism marāmara, marāmara jiakha, oh, tanghaora ji maningmana. Kha to certain level, chiwui control chi sākasapa, khiwuivang khala jilaga, chi tāzangra ji atam tharan, return back, return back. Arui prodigal son wui thāda hankhaunga, pangshap hankhaunga, conscious chi leilākra da ithumna kapākakhui samphanga. Chieina, aja zimiksho, Father's Day zimiksho hili, the influence of a godly father hi kathāda theira khala, kathāda ithumna, it might not be 100% right, but then khayang atam tharan, khamachuk atam tharan, naongarā eina tarākha theikhui samphanga. Chieina avāvabing, nathumna, i hi godly father na da nganingakha, i hi godly father na da phaningakha, or sāngaiya da kaphaningakha, naongarābingli train mathālāk eina sāsa, dedicate mathālāk eina sāsa, godly values hi tamchitheisa. Arama temptation kharā atam tharan, economics pressure kharā atam tharan, emotional pressure or physical pressure kharā katonga, any kinds of temptation, influence, okathuiwui influence kharā atam tharan, nana godly values chi tammihaiakha, chili nganingkakhui, nganingkasap chi samphangra. Chithāda sāda, arui zatvāki mirinli, or aruirui ringda khalei okathui hi, a kapu khangapā okathui hili influence hi godly values eina influence sāsa da rāzangda khaleiya avāvabingli shākasā eina ngasoda hi chiphunngaida lei. Amen.